T'en connais une autre? Des petits bouts de tripes de mule, arène par-ci. La cervelle de singe rassis. Des pieds de cochon rabougris. De nos petits yeux frits. Baignant dans le sang roussi. Ça ouvre l'appétit. Ah oui, descends tout de suite. Son sourire dissimule un secret. Tiens, en voilà un deuxième. Comme ça, tu seras mon frère. Hé, hey, Marc, dépêche-toi, fonce. Où on va? Son regard dissimule un plan. Qui c'est? Monsieur Autoroute. Waouh! Tu comptes en faire quoi? Et derrière l'apparence d'un bon fils. Alors, tu viens? On peut savoir ce que vous complotez. Désolée, maman, top secret. Où est-ce qu'on va? On y est. Se cache une terrifiante vérité. Dis-lui adieu! Non! Est-ce que tu te rends compte de ce que t'as fait? T'aurais pu tuer des gens! On aurait pu. Tu sais pas t'amuser, en fait. Quoi? Vous êtes docteur. Vous savez des choses. Certaines choses. S'il y avait un garçon diabolique, s'il faisait des trucs épouvantables juste parce que ça l'amuse, une si jolie petite fille, ça serait dommage qu'il lui arrive malheur. Vous ne le trouveriez pas méchant? Je ne crois pas en la méchanceté. Vous devriez. Quand l'innocence n'est plus qu'un masque. Tu m'imagines en train de faire un truc pareil? Tu oserais. Pauvre Marc. Tellement violent. Quand la confiance devient une arme. N'importe qui peut devenir sa prochaine victime. Henri. Non! Suzanne! Donne-moi! Et si je te lâchais? Tu crois que tu t'envolerais? Macaulay Culkin, le bon fils.